Sa pamayo kan mga barata, residente sa Ranisa River Channels kan Bulkan Mayon, pinag-iingat sa umakang lahar flow. Apat na magkakasunod na shooting incidents na itala sa Pilar Sorsogon, PhilHealth Konsulta Program, Pigbubusol, asin, mural painting contest, piglunsar kang DOH Bicol sa evacuation camp sa probinsya kan Albay. Maray na hapon, Miyerkules, Hulyo 19, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madanaw man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asi 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Mga residente sa Ranisa River Channels, pinag-iingat sa uma kang lahar flow gikan Bulkan Mayon. Detalye sa report ni Carmelo Balya. 20 taon nang paragraba si Tatay Vicente kan San Isidro, Santo Domingo, Albay. Laog sa 8-kilometer extended danger zone ang sa indang residensya. Sa basud galian sa iyang pigkakwaanin graba, na laog man sa 7.5-kilometer extended danger zone. Istorya niya, digdi na siya nagurang, digdi niya man napatapos ang duwa niyang aki. Puon kan mag-alburuto ang Bulkan Mayon, daimandaan na untok ang sa iyang paghanap buhay. Halagad huli sa sunod-sunod ng pag-uuran, kinakaipuhan niyang magpahingalo muna sa trabaho. Huli tayaon sa nanhuma nin lava flow. Basta mauran, ingat man kami. Kasi siyempre baga kung biglaan na ba yan. Tayan mal, marabason pati yan kan taibabaan bulos ka yan. Kaya pag mag-uuran, nag-iingat man kami. Kaya man kami basta-bastang mag-kuhan di pagraba. Sigun sa resident volcanologist kan FIBOC sa si Dr. Paul Alanis, abuto na sa 16 to 17 cubic meter ang nadugang na deposito sa Bulkan Mayon. Idugang pa ang mga materyales na natipon sa mga enot pa kaining pag-alburuto, na posibleng magrasay in kaso magkausan ng lahar flow ang mga pag-uuran na darakan low pressure area. Kaya pinag-iingat ng gad ang mga residente na hararani sa river channels na nagigikan sa Bulkan Mayon. Kapag dating sa lahar, hindi na po nag-a-apply yung 6-kilometer permanent danger zone. So lahat na po ng river channels na nagmumula sa Mayon Volcano ay posibleng magkaroon ng lahar. Katakod kaini padagos mandaan ginigibong pagbabantay kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO sa huma ni lahar flow gikan sa bulkan. Mas maigot mandan sa iyong pagpatanid, lalo na sa Mayon evacuation, dahil na muna magpararalaog pa sa 6-kilometer permanent danger zone. Mag-alat lang sila sa Moyak Advisory. Dahil maghadit, sa kuday kaming taramon, dahil ang tapag dahil na kami nadangog, dahil dapat sila maghadit sa lahar. Tapos ang advice ko, dahil maglaog sa 6 kilometers hanggang napigbababa kang pibok sa level 2 ang Mayon. Mientras tanto, sa nakalihis na 24 oras, nakapagrehistro ang FIBOX nin 304 volcanic earthquake, tulong pyroclastic density currents sa Uson, asin 37 rockfall events, mantang may mga nanuntaran man na ashing events sa bulkan. Nakamonitor lang kami sa rainfall data. So first na low pressure na nag-agi sa Toya, dahil man sa ito naka-apektar, instead nakatabang, tanganing hugasan sa abo. Pagkatapos, so mga farmers na nagmararanas sa tanong, matabangan na madumog sa daga. Pero, kung harayon yan sa Toya, dahil lang maglaog kita sa 150 km radius. Diyan, ma-prepare kita. Pero pag nag-sailing ko, basta dahil mag-abot sa 40 mm per oran, dahil peligro kita, dahil kami mapa-evacuate sa lahar. Sa presente, mantinido man giraray sa Alert Level 3 ang bulkan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Apat na pambabadilgadan na itala sa Pilar Sorsogon, alagad PNP, blanko pa sa kung si isa ang mga kagibo. Uya ang report. Blanko pa sundo sa presente ang Pilar PNP, sa kung si isay ang mga nasa likod kang surunod-sunod na pambabadil sa saindang banwaan. Pinakahuri ka ini ang nangyaring pambabadil sa Sitio Kibalak, Barangay Abukay, alas 7:45 ning banggi kang nagtalikod na Domingo. Ang biktima iyo ang 29 anyos na si Jomar Leona I. Dumasig. Binadil si Leona mantang nagkakawat sa iyang cellphone sa loob mismo kang saindang tindahan. Apat na tama ning bala ang sinapo ni Leona.
Na-recover sa crime scene ang tulong basyo ning bala ning kalibre 45 badil. Ining perpetrator na nagbadil kay Jomar, luminaog pa sa tindahan. So, pinutukan pa siya more or less mga hanggang 3 putok pa. So, nag-sustain yung biktima natin ng 4 na gunshot wound. So, after po ito, ining suspect is nagdulag na. Hindi po ang tama niya is below nasa abdomen area po. Saro digdi sa may side and then digdi sa abdomen po. So, duman po siya tinamaan ng bala. Sa talakang hipatura, ang kaso ni Leona ang ika-4 na shooting incident sa Sendang Banwaan. Sigun sa PNP, pigaaram paninda kung konektado ang 4 na pambabadilgadan. So, ini po na-recover ta na basyo. So, tinon over ko po ini duman sa Sorsogon Provincial Forensic Unit para po mag-undergo siya ng ballistic examination. At the same time, ipapa-cross-match mi po ini regarding po sa mga shooting incident din na nangyari within the area of Abukay using a same caliber 45 pistol. Sa mga maot magtistigo, bukas man ang Sendang hipatura, asigurasyon kan PNP, matatawan nindang hustisya ang pagkagadan kan mga biktima. Sa presente, padagos ang pinagigibong operasyon kan PNP, ngani masusugman ang mga personang may pagsadiring bako lisensyadong badil, ulus firearms. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Good news para sa mga miyembros kang PhilHealth. Konsulta program kang opisina. Pwedeng aprobitsaran. Ano ang mga benepisyo na pigu-opreser kang programa? Asin paano pag-aprobitsar? Aramon sa report ni May Arango. Nangapudan ng PhilHealth Bicol sa saindang mga miyembro na aprobitsaran ang saindang PhilHealth Konsulta Program. Nakapalaman kaya sa nasambit na programa an manlain-lain na primary care services arog kan libreng check-up asin konsultasyon para sa mga kondisyong medikal. Kabali man digdi an individual health education para sa dugang nakaaraman sa mga helang. Igwa man in health screening asin assessment. Kabali man sa saindang preventive health services an laboratory asin diagnostic exams na makakatabang para sa early detection nin mga helang o nga ni amay pa maprebentaran na. Sigun sa opisina, sa lindong kan PhilHealth Konsulta, sagot naman kan PhilHealth ang nagkapirang bulong para sa manlain-lain na helang. Sakop kainian antimicrobial, fluid asin electrolytes, anti-asthma, antipyretics, anti-diabetic, anti-dyslipidemia, anti-hypertensive, anti-thrombotic asin antihistamine. Importante lang dapat na masabutan na dapat ang nagreseta su konsulta physician. Bako, dai pwede na sungaya nagduman ka sa sarong doktor na midbid mo, tapos rinisitahan ka duman, tapos daradara mo sa reseta, maduman ka sa konsulta provider, tawanin do ako kang bulong na ini, bako araw ka to. Dapat ang nagreseta su konsulta provider physician. Saro lang ang iagad kang PhilHealth sa kada member and dependent. At least once a year, may ilang ka man o dai, magpa-check up ka sa konsulta provider mo. May direct asin indirect members ang PhilHealth. Ang direct members iyo ang mga regular na naguhulog ning kontribusyon sa PhilHealth. Kabali digdi ang public asin private employees. Mantang ang indirect members iyo ang mga benepisyaryo kang 4Ps, listahanan, senior citizens asin PWD. Kung sa gobyerno na mismo ang naguhulog kan sa indang kontribusyon. Kabali man sa indirect members itong mga personal na piguhulugan ang sa indang account. Ang 4Ps beneficiary na si Nanay Gina asin senior citizen na si Lola Priscilla kan syudad ni Legazpi, mayo subuot digding ideya. Alagad kung siring daan na igwang pigo-opresir na programa ang PhilHealth, bentahe man para sa mga arog nindang kapusman sa buhay. Uda ko launo na nga natabang sa muya. Layo na sa kuya, o ang agum ko, construction. Tapos, kung lalo na kung day kami pambakal, o mapacheck up lang kami duman, dakulaon lang tabang sa muya, lalo na kung may bulong pa, o dahil na lang kayong baga magbakal. Kung halimbawa, kung saan na hospital na, hindi, pamasahe na lang ang kaipuhan ning kunyan, ma-afford baga. Marian
Siyempre, magkatabang sa araw sa muya, ang mga kurang na. Siyempre, arogan sa ko yung anidad ko, alang 75 na. Siyempre, ako lang namamatian, na yung garubag nga mga baton. Pero, ano ako, normal ang dugo ko, di akong maintenance na, ano lang, vitamin. Huli ta may expiration and membership sa PhilHealth kan mga benepisyaryo sa 4Ps, sigun kay Alvarez makaka-avail manggiraray ang mga ini sa PhilHealth konsulta. Kay puwan sa nang ipresentar ang sa indang PhilHealth ID sa mga PhilHealth accredited facility. Dugang pa niya, kwalipikado man sa programa ang qualified dependents kan mga miyembro. Pigaagad ko po sa gabos na Bicolano, Albayano, na anion, na bear with us, tiyagaan tango na ta medyo, di ako nagasabi, maray po ang programa, para sa ko, personally speaking, marayon po ang programang konsulta kasi kadalasan, nagalala ang mga ilang tata, di kitang pangbayad sa doktor or subulong pa, tapos sa laboratory pa. So, alat nitong bulong na ini, Buda Lab, ini yung mga common na lab and medicines. Pero, the program is very nice. Sana lahat tayo maka-avail. Kaya lang, nagahagad ako kidiit na pasensya sa gabos kasi nyaon kita lang. We are at the cusp of change. So, it's still very new. Tiyagaan tango na tabako pa perpekto ang sistema. Sa presente, solamente ang City Health Office kan syudad ni Legazpi ang akreditado ngunyan kan PhilHealth. Sa pag-avail kang programa, kinakaipuan sana na magparehistro sa PhilHealth konsulta. Asin ipahiling sana ang anuman na PhilHealth ID. Siguraduhon sa nanday pa inirestrado sa ibang konsulta provider. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Naaagnas na bangkay ning sarong lolo, nadukayan sa Birakatan, Duanes. Asin, pintayo para sa Healthy Pilipinas Mural Painting Contest, piglunsar kang DOH. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadagat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Pasintabi po sa mga nagdadalan. Sarong 60 anyos na lalaki, nadukayan na naaagnas na sa Birakatan, Duanes. Ang bilog na detalye sa report ni May Arango.
Naaagnas na ang bangkay ni sarong lalaki kan madukayan sa iyang harong sa Barangay Marilima, Viraca, Tanduanes, kan nakaaging Lunes, Hulyo 17. Ang lalaki binistong si Teodoro Tablete Jr., 60 anyos. Sigun kay Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, tagapagtaram kan Virac MPS, nadiskubre ang bangkay ni Tablete kan sa iyang kabarangay. Mantang nangunguha subot ning panggatong, napansin kang kabarangay kay ni ang nag-aalingasaw na mabatang parong gikan sa harong ni Tablete. Asin kang beripikaron, tigdi na tuminambad ang naaagnas ng hawak kan lolo. Sa deklarasyon kantugan niyang si Ma'am Leia Tablate, haloy na po may tigmamati po na edema or si pag-ubagkan sa iyang biti. Sabi nga naghapot ko sa doktor po, sinyalis po ni anong possible na sa kidney po sa iyang And day man po yung nagpakonsulta si Sir Teodoro sa hospital o sa Aritzio, tatakot po yung magpa-check up po. Dugang pa ni De Los Reyes, solong buhay si Tablete. Pigtutubudan man na tulong aldaw na ininggadan. So kayo ni po, so harayo sana po sa matawong lugar and pigabantay niya po sa property hindi naman sa indang po, sa sitio Kimulay po. Sa parehong aldaw, nailubong mantulo si Tablete. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. 5 aldaw na libreng tuli. Pigu-preser kang lokal na gobyerno kang Castilla Sorsogon. Uyang report. Kaiba ang sayang ama. Nagdesider na ang 12 anyos sa si Fritz Manuel kan Barangay Kugon, Castilla Sorsogon na magpatuli na. Kaya naman kasubong aga, pig-aprobitsaran niya na ang pigu-preser kang sa indang lokal na gobyerno na libreng tuli. Istorya ni Fritz, napatugot siya kan sa iyang ama. Hulita bako mandaga yung makulog ang pagpatuli. Alagad suway da ini sa namatian niya. Sa ibong kang kulog, maugmada siyang natuli na siya. Kaya man daw makulugo, bagang kagat man lang daw kita nga. Paras na kami turi. Di na ako mabantagan. Siring ni Fritz, inaprobitsaran naman ninda Dodong asin Giovanni ang aktibidad. Kadaklan kaya sa mga kaeskwela ninda, ang enot ng natuli. Lalaki ako! Sabi kaya ni Ma, na magpatuloy na daan. Si Nanay Judith Narvaez kan Barangay Bagong Sirang, ug mananggad na may siring na aktibidad ang sa indang LGU. Apwera kaya sa libre ang pagpapatuli. May kasabay naman ining bulong, nadakulang katipidad naman sa siring niyang nanay. Yun po, para sa mga aki. Kay lain po ang lain delikado po. Ang medical team kumpuesto ning personalis gikang LGU, BFP Sorsogon, Philippine Army, asin Sorsogon Police Provincial Office. Sa pangunguna po ng aming Provincial Director, Police Colonel Dionisio Tanay Laceda, kami po ay nakikisa sa Operasyon Tuli dito sa Castilla at lagi pong handa magserbisyo anuman at saan man. Sigun sa nurse kang LGU Castilla, taon-taon sindang nagkukondusir ka ini, naparalisar sa naparamientras darakan pandemya. Ngunya na taon, target nindang matuli ang lampas 500 na kaakian. Castilla ko ta ang cover me. Kaso lang may mga nakikisuyo, may taga-Pilar, may taga-Panlayaan ba yun? May nagdigdi. Nakikisuyo, tig-accommodate me man po. Yearly po, 500 ang target me. Pero last year, nag-600 plus po kami. Ngunyan, nasa kabanga na kami kan target. Asin nga ni maging kakaiba ang libreng tuli nindangunyan. May 30,000 pesos. Asin may certificate of circumcision na mariresibi. Ang sisay man na mapatuli edad 30 anyos pataas. Sa ngunyan, tulong persona na ang nagpahiling ning interes. Bali po, may nagpalista pong tulo, sarong 60 years old, duwang 35 years old. Pero, po Lunes, actually, kasi nakaschedule siya per barangay everyday para hindi kami dagsaon. Nakaschedule itong barangay na ito kan Monday, pero day siya nag-abot. Pero tigahalat may hanggang Friday po, magamalay mo biglang magbutwa. Sa mga maut mag-aprobitsyar kang libreng tuli, bukas man ini sa gabos. Magpasiring sana sa likod kang munisipyo kang Castilla, alas 8:30 ning pagkaaga. Madurar ang aktibidad, sundo sa Biyernes, Hulyo 21. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Mural painting contest sa mga evacuation camp sa probinsya ng Albay. Piglunsar kang DOH Bicol. Ano ang objeto kan nagpapadagos na kompetisyon?
Aramon sa report ni Carmelo Balya. Ngani paramyentas na makabuta sa stress ang mga residentes na apektado sa pag-alburuto kan Bulkan Mayon, piglunsar kan Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH Bicol CHD ang pintayo para sa Healthy Pilipinas o mural contest sa evacuation camps sa Albay. Sigun sa ahensya, ang pintayo sarong pagkakataon man para sa mayon evacuees maging sa residentes kan mga apektadong lugar na maipahiling ang sindang talento maski sa tahaw nin kadipisilan. Binuksan ang kompetisyon sa LGU Malilipot, Santo Domingo, Tabaco City, Kamalig, Daraga, Ginubatan, asin ang syudad ng Ligao. Para sila mismo ay maturuan po natin kung ano yung dapat na mga pamamaraan para mapanatiling mas malusog po sila. Okay. So ang ginawa, isa rin po itong pamamaraan para again ma-express yung artistic side nila. Sa ganito kasing pandemic, syempre merong pagkakataon na merong apekto ito sa mental health po natin. At may mga taong na-release yung kanilang mga stresses sa pamamagitan po ng pagpipinta. So ito rin po yung opportunity nila para po doon. Saro sa mga nagrepresentar kan sa Indang Banwaan, iyon artist na si Jess Rakan Santo Domingo Albay. Sabi niya, maski bako siyang bakwit, maut niyang makapagpartisipar sa aktibidad. Bako para kung ano man na papremyo, kundi makapagtauman ng inspirasyon sa mga kababayan niyang nasa evacuation center sa paagi kan pagtukdo sa mga ini sa pagpinta. Through painting, nakikita nila yung meaning ng ginagawa po namin and parang may nakukuha din silang knowledge about dun po sa painting. Ang 7 healthy habits ang dapat na maitampok kan mga kabale sa kompetisyon. Ang tema dapat sa diet and exercises, environmental health, immunization, substance use prevention, mental health, sexual and reproductive health as in violence and injury prevention ang pinagpilian kan mga partisipante. Nagpapasalamat din tayo actually sa mga partners po natin na nagbigay po ng supplies, for example po ng mga pentura, ang ating pong boysen, at syempre yung mga ibang mga local parties po natin or friends from ng health na nagtumulong din po sa pag-facilitate nitong activity na to. Hulyo 12 kan po na ang kompetisyon. Nagdurar ini sundo ka na kaaging Domingo. Sa maabot na Hulyo 24, maaaraman kung sisayan uminingat sa kompetisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!